Үтүө күнүнэн күндү ааҕааччыларбыт! Сахаттан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах «Килбиэннээх ааккынан киэн туттабыт» диэн медиаурогу истэргитигэр ыҥырабыт. Федор Кузьмич Попов 1921 сыллаахха ахсынньы аҕыс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Иккис Баатара нэһилиэгэр Сыҥаһалаах алааска холкуостаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Аҕата Кузьма Самсонович сааһын тухары сүөһү иитиитинэн, сир оҥоһуутунан уонна булдунан дьарыктаммыта. Дьонугар-сэргэтигэр хоһуун үлэһит, бастыҥ булчут быһыытынан биллэрэ. Ийэтэ Прасковья Константиновна Березкина Чурапчы улууһугар төрөөбүтэ. Федордаах бииргэ төрөөбүттэр сэттиэ этилэр. Сүөдэр алтыс оҕонон төрөөбүтэ. Уолаттартан кыралара этэ. Убайдарын Назары, Егору уонна Петру кытта кыра эрдэҕиттэн үлэлииргэ үөрэммитэ. Аҕатын батыһа сылдьан ыраах сирдэринэн бултаһан кэлэрэ. 1931 сыллаахха Федя Баатара начальнай оскуолатын маҥнайгы кылааһыгар үөрэнэ киирбитэ. Оскуола Көрдүгэн диэн сэттэ биэрэстэлээх сиргэ баара. Онно 5 сыл устата үөрэммитэ. Сүөдэр бэйэтин сааһыгар тэҥэ суох күүстээх көрүҥнээх, киэҥ көҕүстээх, кэтит дараҕар сарыннаах, улахан ытыстаах, даллаҕар кулгаахтаах, ыыс араҕас сирэйдээх, мичээрдии сылдьар харахтаах, аҕыйах саҥалаах оҕо этэ. Үөрэҕэр ситиһэрэ. Оскуола биэрэр общественнай сорудаҕын улгумнук уонна үтүө суобастаахтык толороро. Кылааһыгар старостанан үлэлиирэ. Кини учууталларга билэ-көрө сатыыр дьоҕурунан, онтон оҕолорго эйэҕэс доҕор быһыытынан сөбүлэтэрэ. Сүөдэр аҕата Кууһума былыргы күүстээхтэр, бөҕөстөр тустарынан норуот номоххо киирбит дьоруойун Манчаары туһунан кэпсээннэри, остуоруйалары үгүстүк кэпсиирэ. Убайа Назар олоҥхолуурун олус интириэһиргээн истэрэ. Туһунан тэтэрээккэ сурунан ылара. Доҕотторугар тугу билбитин олус уустаан-ураннаан кэпсиирэ. Атаҕынан бэйэтин тэҥнээхтэриттэн таһыччы кытыгырас этэ, диэн Сүөдэри үөрэппит РСФСР уонна Саха СССР оскуолаларын үтүөлээх учуутала Вера Семеновна Заровняева бэлиэтиирэ. Федя ордук саха тылын уонна литературатын, физкультураны олус сөбүлүүрэ. Уус-уран литератураны таптаан ааҕара. Нууччалыы, сахалыы хоһооннору түргэнник үөрэтэрин, доҕотторо үгүс хоһоону умнубакка өйүттэн ааҕарын бэркиһииллэрэ. Сүөдэр 1936 сыллаахха алтыс кылааска үөрэнэ сылдьан маҥнай бэйэтэ, кэлин аҕата ыалдьан үөрэхтэн тохтообута. Онтон ыла кини колхуос, нэһилиэк олоҕор актыыбынайдык кыттар. Учууталлары бэлэмниир ликбез үс ыйдаах курсугар үөрэнэн баран, 1937 сыллаахха кыһын колхоһугар сүрбэ киһини ааҕарга, суруйарга, суоттуурга үөрэппитэ. 19 сааһыттан Октябрь холкуоска хонуу биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Үлэтигэр олус бэриниилээҕэ, ханнык баҕарар үлэҕэ биригээдэтин кытта тэҥҥэ сылдьара. Салайар дьоҕурдааҕа, үлэни таба тэрийэр, дьонугар тылын ылларынымтыа, салайааччы быһыытынан биллибитэ. Сэрии бастакы күннэриттэн Сүөдэр бэбиэскэни кэтэһэн барбыта. Баҕа өттүнэн фроҥҥа тылланан барыан баҕарбытын колхоһун бэрэссэдээтэлэ Николай Черкашин «Эн үлэҥ тыылга, тыыл эмиэ фронт, эн эмиэ сотору ыҥырыллыаҥ» диэн сүбэлээбитэ. 1941 сыл бэс ыйын хүрбэ үс күнүгэр суол солуу сырыттахтарына фашистскай Германия биһи дойдубутугар сэриинэн саба түспүтүн туһунан Федор Кузьмич Попов Кым хаһыаттан үлэһиттэригэр ааҕан биэрбитэ. 1941 сыл күһүнүгэр Сүөдэр биир бастакынан нуучча тылын үөрэтэр кууруска суруйтарбыта. Биир кыһын устата призывниктар нууччалыы өйдүүр, радио биэриилэрин истэр, хаһыаттары ааҕар буолбуттара. Ити курдук үлэлии сылдьан 1942 сыл бэс ыйын 19 күнүгэр бэбиэскэ тутан Кыһыл Армия кэккэтигэр ыҥырыллыбыта. Бу кэмҥэ тииһигэр диэри сэбилэммит өстөөх үгүс куораттары, дэриэбинэлэри ылаталаабыта. Эдэрдэр бары кэриэтэ армияҕа барбыттара. Тыылга кырдьаҕастар, дьахталлар хаалбыттара. Кыһайан туран 1942 сыл сайыныгар уот кураан түһэн холкуостарга ыарахан балаһыанньа үөскээбитэ. Федор бэбиэскэ тутан баран оҕо эрдэҕинэ оонньообут сирдэригэр, бултаабыт алаастарыгар, андылаабыт сирдэригэр бэлиэ остуолбалары туруорбута. Олорор атыыр тириитэ сайылыгын илин саҥатыгар бэлиэ улахан остуолбаны туруорбута уонна төрөппүттэрин, аймахтарын кытта быраһаайдаһарыгар эппитэ: «Күндү төрөппүттэрим, аймахтарым, табаарыстарым, Ийэ дойдуга ыар балаһыанньа үөскээтэ. Биһиги, эдэрдэр, Ийэ дойдуну көмүскүү барарга ыҥырылынныбыт. Өстөөхтөр үгүс куораттарбытын, дэриэбинэлэрбитин күл-көмөр оҥордулар, кутаа уотунан уматтылар, үгүс нэһилиэнньэни билиэн ыллылар. Ону эт хааммытынан көмүскүү барабыт. Сэрии сиэртибэтэ суох буолбат, тыыннаах эргиллэн кэлиэхпит диир күчүмэҕэй. Ийэ дойдубут иһин, эһиги инники дьоллоох олоххут иһин, өстөөххө бэриммэккэ кыргыһыахпыт. Ити кини дьонугар кэриэс тыла этэ. 1942 сыл бэсиин Хүрбэтүөт күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас Уус Алдан оройуоннарын эшелоннарыгар холбоһон икки бааржанан «Пропагандист» диэн пароходунан айаннаабыттара. Лена сүнньүнэн 28 хонук айаннаабыттар. Итиннэ икки ааттаах олоҥхоһут баара. Ол иһигэр Мэҥэттэн Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, олоҥхоһут Николай Иванович Степанов-Ноорой. Кинилэр киэһэ аайы куоталаһан олоҥхолууллара. Сүөдэр ону олус кэрэхсээн истэрэ. Федор Попов пароходка да, поезка да айаннаан иһэн, «Дьэ, убаай, урукку иллээх олохпутугар курдук доҕотторбут бары мунньустан оонньуурбут-көрүлүүрбүт аны биллибэт. Оҕо саас диэн олус күндү эбит. Санааны түһэрэр бэйэм өлтөх өттүн көрдөрөр сатаммат диирэ. Ыйтан ордук айаннаан Молотовскай уобаласка Вершек диэн байыаннай лааҕырга 69 дивизияҕа тиийэн туттарыллыбыттар. Манна үксэ сахалар түмсүбүт лааҕырдара этэ. Маҥнай Пермскэй, кэлин Свердловскай уобалас Камышлов куорат таһынааҕы Алтайскай байыаннай лааҕырга автоматчиктары бэлэмниир курска үөрэммитэ. Кини олус кыраҕы харахтааҕа, ыарахан түгэннэргэ тулуурдаах, олус мындыр, сатабыллаах саллаат буола үөрэммитэ. Ол иһин бүтүн взвод биһирэбилин ылбыта. 1943 сыл балаҕан ыйыгар кинилэр чаастара сэриилэһэр аармыйаҕа тиийэн, 61 аармыйа 81 стрелковай дивизиятын 467 стрелковай полкатын бастакы батальонун үһүс ротатын байыаһа буолбута. Мин Попову хас да төгүл көрсүбүтүм. Биһиги полкабытыгар кини соҕотох саха этэ. Бэйэм Иркутскай уобаластан ыҥырыллыбыт Саха сирин билэр буоламмын, кинини биир дойдулааҕым диэн ааттыырым, диир Геннадий Николаевич Попинскай, Федор Попов бииргэ кыргыспыт доҕоро, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Федор элбэҕи билэрэ, кыайыгас, тулуурдаах, сэриигэ хорсун этэ. Саар тэгил уҥуохтааҕа, толору эттээҕэ-сииннээҕэ, бэйэтин воинскай эбээһинэһин толорууга атыттарга холобур көрдөрөрө. Взводугар агитатордыыра. Биһиги полкабыт Черниговскай уобалас Кориковскай дэриэбинэтин босхолоон баран, андаҕар биэрбитин онно Федор Кузьмич Попов эмиэ баарын чуолкайдык өйдүүбүн. Гитлеровскай халабырдьыттар дэриэбинэ 2000 кэриҥэ олохтоохторун, ол иһигэр оҕолору кыдыйбыттарын билэн-көрөн баран хааммыт хамсаабыта. Бойобуой андаҕарбыт биир быһаарыылаах кирбиини ыларбытыгар Днепры туорааһыммытыгар тирэх буолбута, маассабай геройствоны өйдөрүүгэ көмөлөспүтэ. Иван Сотников биир дойдулаахпынан ааҕарым диэн Ленинскэй знамя 1983 сыллаах ыам ыйын тоҕус күнүгэр таххыбыт ыстатыйатыттан. Курскай, Орел уонна Брянскай туһаайыыларынан өстөөхтөр кимэн киириилэрэ төттөрү охсуллан, немецкэй командование илин эҥэртэн үүрүллүү кэнниттэн биһиги сэриилэрбит кимэн киириилэрин Днепр уонна Сош өрүстэр арҕаа эҥэригэр хайаан да тохтоторго соруммута. Кинилэр фронт устатын тухары бөҕөргөтүүлээх кирбиилэри туппуттара, арҕааттан саҥа күүстэри аҕалбыттара. Балаҕан ыйын бүтүүтүгэр Белорусскай фронт командующай генерал Константин Рокоссовскай өстөөх бу саҥа улахан бөҕөргөтүүтүн үлтүрүтэргэ бирикээһи ылбыта. Кини салалтатынан ыытыллыбыт Гомельскай, Речицкай операция кыайыылаахтык түмүктэнэригэр улахан оруолу ылбыт генерал-майор Баринов элбэх араас омуктан састааптаах 81 стрелковай дивизията бүтүн фронт үрдүнэн киэҥник биллэрэ. Дивизия састаабыгар киирсэр 467 стрелковай полк саллааттара Днепры туоруур иһин кыргыһыыга дьиҥнээх хорсун быһыыны көрдөрбүттэрэ. Өстөөх күүстээх утарсыытын көрсөннөр советскай буойуннар күүстээх уот сибиниэс ардаҕын аннынан өрүс арҕаа эҥэригэр тахсаллар. Федор Кузьмич Попов үөһээ этиллибит полк бастакы батальонун үһүс ротатыгар автоматчигынан сылдьыбыта. Ити ротаҕа узбек Сапар Утназаров, Саха сириттэн Алдан көмүсчүтэ Михаил Тепляков, бу полк бэһис ротатыгар Хаҥалас шахтера Василий Колбунов сулууспалаабыттара. Алтынньы үс күнүгэр Федордаах роталара Днепры туоруурга бирикээс ылан баран, Черниговскай область Любеч сэлиэнньэтин утарытыгар өрүс хаҥас биэрэгэр тохтообуттара. Өстөөх кинилэри уҥа биэрэккэ табыгастаах сиригэр бөҕөргөтүнэн олорон артиллерия уонна миномет уотунан көрсүбүтэ. Өрүһү туоруурга соруммут биһиги хас да дьоммутун биэрэккэ тиэрдибэккэ охторбуттара. Федор уһуннук толкуйдуу барбакка өрүскэ ыстанан киирээт харбаабытынан барбыта. Кинилэр утуу-субуу өрүһү туораан, сүрүн күүстэр кэлиэхтэригэр диэри ылыллыбыт плацдармы кэҥэтэн тутан олорбуттара. Бу элбэх омуктаах интернациональнай Кыһыл Армия бойобуой биир сомоҕо түмсүүтэ муҥура суох күүстээҕин, чаҕылхай туоһутунан буолар. 1904 сыл алтынньы 11 күнүгэр Глушец диэн дэриэбинэ аттыгар биир бастакына Днепр өрүһү туораан тахсар. Өстөөх күүстээх уотун аннынан саха уола Федор Кузьмич Попов Днепр арҕаа эҥэригэр бастакылартан биирдэстэринэн харбаан тахсан, өстөөхтөргө соһуччу охсууну оҥордо диэн командование суруйбута. Өстөөх траншеятыгар бастаан мүччү көтөн киирээт, автоматынан суоһарыылаах уоту уонна илиинэн хапсыһыыга өстөөх сүрбэ үс саллааттарын офицердарын кыдыйар. Өстөөх ручной пулеметун былдьаан ылан, фашистар хаҥас флангаларыгар киирэн саһан сытан, пулемет уотунан өстөөх биэһинчэ саллаатын, офицердарын өлөрөн, өстөөххө улахан хоромньуну таһаарар. Стрелковай ротаҕа төгүрүктээһиҥҥэ хаалар куттал суоһаабытын көрөөт, Федор Попов бэрт түргэнник бэйэтин огневой позициятын уларытан, автоматын уонна өстөөхтөн былдьаан ылбыт ручной пулеметун ылан, утары кимэн киирэр атааканы чугуппута уонна онон дивизия Днепр өрүс уҥа биэрэгэр туоруурун хааччыйбыта. Өстөөх итинтэн ыар сүтүгү ылан, арҕаа арҕаҕын диэки куоппута. Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ кыттыбыт үгүс ахсааннаах сахалартан аан маҥнай герой буолбут Федор Кузьмич Попов төрөөбүт Сахатын сиригэр эргиллибэтэҕэ. Итинник хааннаах хапсыһыыга сылдьан Сүөдэр алтынньы уон күнүгэр ыараханнык бааһырбыта уонна 1943 сыл алтынньы 13 күнүгэр баара-суоҕа хүрбэкки саастааҕар госпитальга өлбүтэ. Белоруссия Гомель уобалаһын Лоев оройуонун Деражичи дэриэбинэтигэр көмүллүбүтэ. Днепр өрүһү туорааһыҥҥа командование бойобуой сорудахтарын туйгуннук толорбутун уонна онуоха көрдөрбүт хорсун уонна геройдуу быһыытын иһин Федор Кузьмич Поповка 1944 сыл тохсунньу 15 күнүгэр ССРС Үрдүкү Сэбиэтин Президиумун ыйааҕынан Ленин уордьанын уонна Кыһыл көмүс сулус мэдээли туттаран туран Советскай Союз Геройун үрдүк аата иҥэриллибитэ. Хорсун герой өлөн да баран өһөгөйдөөх өстөөхтөн өһү-сааһы ситистин диэн, саха герой Федор Кузьмич Попов диэн ааттаммыт танка тутуутугар үбү хомуйууну саҕалаабыттарын Мэҥэ Хаҥалас оройуонун бары үлэһиттэрэ иилэн-хабан ылбыттара. Сотору буолаат, Иккис Баатара нэһилиэгин саха герой Федор Кузьмич Попов диэн тааҥканы тутууга 56 тыһыынча холкуобайы хомуйбут үлэһиттэригэр Кыһыл Армия махталын уонна мин бырааттыы эҕэрдэбин тиэрдиҥ, Верховнай главный командующий Сталин диэн илии баттааһыннаах телеграмманы туппут баатыралар Кыайыы туһа диэн өссө тэптэн үлэлээбиттэрэ, хамсаабыттара. Октябрь колхоз Герой Попов аатын сүкпүтэ. Советскай норуот Аҕа дойду Улуу сэриитигэр көрдөрбүт холобура суох хорсун быһыыта үйэлэргэ өлбөөдүйүө суоҕа. Советскай Союз Геройун үрдүк аатын сүкпүт, Улуу сэрии толоонугар охтубут биир дойдулаахпыт, Баатара ыччата Федор Кузьмич Попов хорсун-хоодуот быһыыта, сырдык мөссүөнэ, саха норуотун, дойдутун, бар дьонун сүрэҕэр мэлдьи тыыннаах буолуо. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт.